Defnyddia Dy Gymraeg. Croeso mawr I Ysgol Llangynwr. Eden. Wanta, Mr Davies, beth yw'n iawn i'r plant godi ar eu traed a dawnsio? Defnyddia Dy Gymraeg. Defnyddia Dy Gymraeg. Ydych chi'n mwynhau y canu a dawnsio? Mae gen i ddwy iaith. Mae lot o pobl mond yn gallu siarad un. Be oedden eisiau gwneud efo'r gweithgareddau oedd y pwysleisio geiriau, pŵer geiriau a pŵer defnyddio dy Gymraeg. Ac os ti'n defnyddio dy Gymraeg bob dydd, ti'n mynd, mae'r hyder yn mynd I tyfu efo'r geirfa. Rhaid bod on? Ie. Defnyddia Dy Gymraeg. Defnyddia Dy Gymraeg.